Nahok kachepon thekthe, nahok kadam thekthe, amatsi lapusi hemsi pachechak avelo. Laso osomar banghini pu pinso anatthu ke apai apo ta avelo, alanglitum se kechelang pen kevang, hem nangle pen amat apai abang ta thilo. Alanglitum se kechelang aphan ke thangnat avarsai avedetlo. Lasi ning thelo, EM, CEM atum, Karbi Anglong EM, CEM atum. Kardom, aphrangsi neli video kelang ver abangphu bangphi do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Non neli kedo ke Tarabasa Johoi Terang arong. Dak kevang nangkok athe ke non kedamtang neli aphrang nangsi video neliphan nangkelo do lapen neli post ta post lo lapen donation sitame hangkilo. Laso video theklong pen majok kane katheklong ani methri jangring lalo keso kachechak nang pen danglok keso sitame aduk kedo lalo ya. Si pini ani nelitum dak ahem nangpalelo. Lapen pini nelong cherapdun de lapu nelitum kachinghon JS. Lapen dak nangli-et pen non a video nangkesend abang sitame dak neli dung sitame. Alangli henlo a video sitame nangkesend abang lo, alangli pen kami kesung keboi along. Mane penang an atum nang-arjulo, kopi akeso lo jalo, neta video along ko-an ma kedo la-an si neli la pachini thek chalo, lasi pini ke keso, kopi akeso, kopi akesung sop angton kachiniji aphan si neli dak an vanglo, alangli henlo video nangkesend abang sitame, nang. Aphrangsi neli men ke Mindar Terang. Pen dolo alanglitum dak an nangkehumri apot. Nelitum labangso video pachethang nangkok, alanglitum la korte jiri sunghan pachethang nangkok abang lo pulo je dak nelitum arong lo Johoi Terang arong. Dak edon Hempuriar Tokbi hem, amen Babu Tokbi, alanglitum ahem asor lo, si kedamtang arni pen pirthe ok sodetlo, laso nang thekdet pen neli ne aphi keso cholonglo lapen alanglitum medical college sitame cheponlo. Lapen alanglitum se chelangbomlo don rap puriar akerap pen aphi doctor atum abang ke release ke kalilang, seta alangtum aphi kave ajok lang kepangsip nangji apor adhu an abang ke alangtum lang bang pangsip longledetlo. Ma alangtum hem chevang thujilo. Lapen alangtum lapu keso kememe pen hemsi dore dore lo amatsi se kechelangji aphan thang avarsai avedetsi lapu korte jiri atum aphansi nelitum chiningriji aphansi non chophalo. Pen isi akesung alanglitum angno kepaleji aphan jaralo la non kesodet. Alanglitum ke pini Ayushman card pen le chelang nang seta documents ahormu ke latum arideng ke sinat ta avelo. Ration card ta ave, lapen Aadhaar ta avelo, amatsi alanglitum se kechelangji aphan ke thangnat avarsai avedetlo. Lasi ning thelo, EM, CEM atum, Karbi Anglong EM, CEM atum, lapen local MLA, lapen local MAC atum sitame labangso video theklong pen alanglitum aphan rapvek pusi neli ahin pen tame ning the pen nanglitum angno chiningridunlo. Lalo, kesung alam ke lapu alangli pen sitame nangthanlo, lalo di mane medical la cheponpe, kalilo cheponlo, sitame aphi ave tame, lapen nelitum tame rap keso pamedundeji an ajakong le ave. Bonsitame video theklong pen, ayo, so ta chiklo jonni avelang di, anke apai sitame chilang ta avedetlo keso ajoine, anke latum Lactogen di pini adim sitame Amul Taja lo si kepilo. Lapuson ya mane jingso meme. Lasi nelitum bang thang avedet ta mane oso aphan Lactogen pen danglok kaprek kaprek nelitum vanpilo. Lasi alanglitum pen kesung keboi alam do-an tame la penang an comments do mare di kopi akeso kopi akesung konat, lasi pini ke dak nangpalelo alanglitum pen keso kesung alam sitame nangpachethan bom dona. Pen chorolo kadokave aphan sitame, lapuson kesung along neli donation kehang along kadokave sikap pho sikap kep, ingkoi pharo isi, pharo hini pen chenglok nangcherapdun apot. Kadokave aphan sitame chorolo, lapuson kesung along nangcherapdun apot. Anke alanglitum kesung alam le nangpachethan bom dona, kadokave ta kachini-etji aphan. Alo, anke kesodet abangpi aphan sitame nanglitum theklok ke methri jangring ni lalo, oso sitame Chiklo jonni vet lang. Lapen lo kardom ni nangli men. Priyanka Teronpi. Anke lapu ke alangli hamaso lo kardom. Kardom. Anke lapu ke 2 months oso lo lapen la time lo ya. Neli pen neli pen ke lapu lo. Neli hamaso abang keso chelong lok lo. Lasi alangliphan keso chelong kecheng ahut pen nelitum tebok terai Darlong Hospital chepon pen, Darlong Hospital un-edet lo, si Diphu Medical an ponlo, si hadak kepon ahut an, hadak keponji aphan ta neli thi neli dat kave pen ajok, neli thi neli dat kave si rong dak, rong ason nangkerap pen, ningme ningdo nangkepi pensi nelitum Diphu cheponlo. Te hadak kepondet pen hadak chelang ponlo, sitame aphi abangke tangka poisa neli tame kadure pen ajok, tangka poisa kavedet pen ajok amatsi nelitum puthot doctor atum pen chingki amatsi nelitum keso meme sitame chevandetlo, nonke lapusi nahok kachepon thekthe, nahok kadam thekthe amatsi lapusi hemsi pachechakdetlo, amatsi kethe keding atum aphan chiningri ri ke lapulo. Si, doctor atum pen a-report ateng pulote, lang kedokok pen ajok, laso lang kepangsetji aphan, ultrasound ji aphan, lahai nelitum aphan doctor atum nangchoilo, tame nelitum tangka poisa avedet amatsi dam thekthedetlo. Lasi lahai akam keklem ponji aphan, la lang kepangsetji aphan, ultrasound ji aphan, lahai tangka poisa kave pen ajok, lasi kethe keding atum aphan chiningrilo, lasi lahai kachelangji aphan neli ahin pen chiningriji pu ke lapulo, lasi nanglitum kadokave ta nangjinso ra nanglang pontha pusi chiningrilo. Osomar ta biak hak lang jo nelitum konat pensi chelang pon thek kuma. Kethe keding atum aphansi nonke chiningrilo. Alanglitum tokbi hem lo, alanglitum kesung keboi kadokave non nanglitum anta theklonglo lasi. Kethe keding atum aphan, alanglitum aphan kerap lapen alanglitum akesung lasi, alanglitum ahin pen neli chiningri pudunlo lasi. Kadokave ta alanglitum mane sikai si hini ra sitame alanglitum akesung along cherapdunpo pusi neli ningthilo. Alanglitum akesung ke lapu henlo jo. Alanglitum aphan kecho kejun pen vanglo, ason pen ta keso tong chelangpo ma lapen tangka poisa kave pen hala osomar ta banghini hini apot la pinso abang jongsi ri kangda damjuilo pulote hem ta lang abang lasi neli ahin pen kachiningri pidun ke lapu henlo. Laso osomar banghini pu pinso anatthu ke apai apo ta avelo, alanglitum se kechelang pen kevang hem nangle pen amat apai abang ta thilo. Lasi kesung apar kesung alanglitum kechetong. Lalo, kesung ke lalo ison pen ison, ison pen ison odi documents kave pen chenglok lapen inut banghini akamen sop dolo mane latum account ko. Anke latum documents ave amatsi adi, latum account ta avelo. Lasi non kesung ke ison pen ison lo. Hajira ta dun-ik-thedetlo lapu keso chelang rong, kecho aphan ma, mate kese kachelang aphan ma, oso aphan, Lactogen kenampi aphan ma, jo. Lapusi amatsi chechak lo, hopta hini bak dolo ko ba. Lasi neli donation along an sitame ladak tekangpo, lapen angko neli lo an cherapdunpo.